Aku datai baru ba channel Obaja Borneo 128. Sekali agi aku meri besai terima kasih lalu selamat betemu baru ngagai kita semua. Aku ngarap ke kitai senang lantang gayu guru nguan menua. Shalom Tuhan Jesus memberkati. Nyadi sehari tu aku ka bekunsi ke enggau kitai iya nya pasal kaul kitai ba kitai sesama anak mensia. Tang agi kaul tu agi tau ga dichunto ka aku ngagai kaul iya ke nyadi ba ruang bilik nyadi ba rumah panjai tauka nyadi ba gerempung-gerempung bukai gerempung iya ke iya ke digaga mensia tauka gerempung iya ke udah bisi ba gerempung uhh dikumbai kitai gerempung organisasi perintah tauka gerempung ke ukai dikuasa perintah. Tang kelebih agi negi kaul tu aku bechunto ke iya kaul ba diri sebilik atau dalam bilik tauka kaul ba segulai ba diri serumah. Jadi enti kitai meda kaul iya ke nyadi ba mensia. Jadi kaul tu tadi bepanggai tauka beduduk ba ukum tau jaku Indonesia bepanggai ba hukum. Lalu kedua kaul tu tadi beduduk ba pengasih jaku Indonesia belandaskan kasih. Tang aku saritu berandau tauka betiu kaul iya ke bepanggai tauka beduduk ba pengasih tauka kaul nyadi alam mensia iya nya dalam pengasih dalam pengerindu. Enti kitai meda utai ke ditulis ba bup kudus laban pengarap kitai tu tadi beduduk ari bup kudus laban pengarap kitai tu tadi iya sigi bepun ari Allah Taala ari Tuhan kitai Jesus Kristus ti Allah enggau juruselamat kitai. Nya kebuah negi aku bejaku ke kaul kitai mensia tu tadi ba ruang bilik tauka ba rumah panjai tu tadi iya beduduk ari pengasih baka ke dipadah ba bup kudus. Dipadah ba bup kudus nya tadi iya ke bisi ba penyanggup lama tauka ba penyanggup baru. Nyadi enti kitai macha bup kudus kitai mensia tu digaga Allah Taala. Digaga Allah Taala ari amau tanah lalu dikesuh ka seput pengidup mansa lubang idung tuak mansa idung tuak lalu kitai mensia idup. Ba penyanggup lama pasal ke satu ayat 26. Tuhan bejaku aram kitai ngaga mensia neladan gamal kitai empu. Pia ku Tuhan bejaku. Nyadi iya nempa mensia ari iya mau tanah lalu meri pengidup ngagai mensia nya. Meri seput pengidup ngagai mensia nya lalu mensia nya idup. Sapa mensia ke digaga Tuhan Allah Taala iya keterubah? Alam Bup Kudus dipadah iya nya Adam. Nyadi Adam nya meh mensia ke terubah iya digaga Tuhan. Nyadi mensia tu tadi digaga Tuhan pengujung iya. Iya ngaga semua utai bukai dulu mega. Baka dunya, baka utai ke dempa mensia, baka tanah, baka ai iya ke endur mensia idup. Utai nya digaga iya dulu. Utai tumbuh digaga iya merang. Udah tembu utai ke digaga iya tadi. Iya ke diungkup ngagai mensia baru iya ngaga mensia. Nyadi Tuhan ngaga mensia pengujung ari utai ke digaga iya. Laban lebuh utai nya udah sedia, udah siap, mensia digaga lalu ka dengkah iya ba endur endur ti ke disediaka Allah Taala. Nyadi Tuhan Allah Taala meda jelu bisi tawing magang. Tang mensia siko tu tadi nadai tawing. Jadi Allah Taala bejako baru enda badas mensia tu kediri aja. Aku ka ngaga tawing bagi iya. Nya kebuah Tuhan Allah Taala bejako baru. Enda manah orang tu diau kediri. Aku deka ngaga siku penulung ke nyadi tawing iya. Jadi meda ti ke baka nya kitai kitai mensia tu. Laban Allah Taala ngaga utai chukup pemanah chukup badas. Enda ngela ke mensia siku nya tadi diau siku siku iya aja. Iya diberi tawing oleh Tuhan ngambi bisi enggau iya segulai sejalai. Ngambi bisi enggau iya bekaul jaku Indonesia tu tadi berhubungan. Nyadi Allah Taala ngaga mensia nya tadi tinduk. Tinduk. Iya ngasuh orang nya tadi tinduk. Orang nya lalu tinduk. Udah nya Allah Taala ngambi siti kerigai ari mensia ke tinduk nya tadi. Reti nya ngambi tulang, tulang kerigai. Lalu iya Nampal tulang nya tadi lubang tulang nya tadi ngena isi. Udah nya Allah Taala lalu nempa siku inu ari tulang kerigai nya tadi. Lalu mai indu nya ngagai mensia nya tadi laban mensia ke tinduk nya tadi udah dani. Lebuh mensia ke udah tinduk nya tadi dani ditu aku ngumbai Adam lah. Lebuh Adam tu dani iya meda siku orang tauka indu di sisi iya. Lalu Adam bejaku atau orang nya tadi bejaku. Tu iya, tu sedarah segetah enggau aku. Saum saum tulang. Enggau aku. Iya dikumbai indu laban iya diambi ari lelaki. Pia ku Adam nya tadi bejaku. Iya dikumbai indu laban iya diambi ari lelaki. Nyadi mensia dua iko tu tadi Adam enggau Hawa nya tadi disimpan tauka dengkah kala Allah Taala ba kebun da kumbai kita Taman Eden. Nyadi suai iya diau dia. Tang lebuh suai iya diau dia Tuhan Allah Taala madah ke sekat ngagai suai iya. Nyadi semua buah utai pia ku Allah Taala. Nyadi semua utai buah utai ke bisi dalam kebun tu. Tau nempa mega. Tang buah kayu iya ke bisi ba tengah-tengah kebun tu jadi ditu dep padah ku meh kayu penemu. Allah Taala madah ke suai anang kita makai buah nya nego nya pan enda tau. Laban lebuh kita makai tauka negu kayu nya kita tau parai. Meh nya pesan Allah Taala ngagai mensia dua iku nya tadi. Tang kitai nemu tauka kitai bela macha ba penyanggup lama tu pasal iya ketiga. Penyalah mensia nyadi. Nyadi penyalah mensia tu nyadi laban mensia tu tadi kena tipu tauka kena akal. Aku ngumbai ditu iblis tauka antu jai. Iya ditu disebut baka ular. Dikumbai pintar tang pintar jai. Ga ular tu ga dikumbai jelu ke pintar tang jai. Pintar jai. Nyadi laban ular tu tadi jelu ke pintar lalu jai. Laban iya udah salah ular tu tadi bentuk gamal iya aja nya laban mula nya tadi nya ari melikat melikat iya ke bedosa iya ke dibuai Tuhan ngagai endur ti pemadu jai. Iya ular nya tadi. Reti melikat iya ke ngelaban Tuhan lalu Tuhan muai ngagai endur ke jai. Jadi bentuk iya tadi gaya nya tadi gamal tadi baka orang nya tadi. Ga pendiau iya jai ngakal. Kati ku orang nya tadi bejaku ngagai indu nya tadi. Iya madah ku tu ku iya. Lebuh kita makai buah kayu penemu nya tadi kita enda mati tang kita nemu bida utai ke jai enggau utai ke badas. Pia ku iya ngakal indu nya tadi Hawa nya tadi. Nyadi tetarik meh ada Hawa nya tadi tetarik meda buah nya badas ati iya pen ka. Lalu iya laban kena tipu budi daya ular nya tadi tauka iblis nya tadi. Dempa iya meh buah nya tadi lalu dembe ngagai laki iya. Jadi suai bela makai buah utai ke dilarang enda diasuh petara tauka Tuhan Jesus dempa suai iya. Tang dempa suai iya. Lebuh suai iya udah makai nya tadi, suai ngasai ke alam diri empu suai iya bisi penyalah. Lalu laban bisi penyalah asai ba suai iya lalu suai iya takut. Takut lalu belalai. Lebuh suai nya tadi belalai, suai iya asai ku angka ka ngerari kediri belalai belindung ngaih dep peda ngaih dep temu Allah Taala. Tang Tuhan madah ba Bup Kudus tu. Taja suai iya udah salah ngelanggar sekat ti ke dipadah Allah Taala ka ngerari kediri ka belalai. Tang Tuhan Allah Taala laban bisi pengasih ngagai mensia, bisi ati ke sayau ngagai mensia. Enggai meda mensia parai enda idup. Parai reti nya iya parai selama lama iya. Ti alam pengarap kita tu parai kedua kali iya. Parai kedua kali iya tadi. Iya langsung parai diau ba pemedih. Nya ke kumbai kitai parai kedua kali iya enti iya enda idup. Ngagai mene jenuh iya lalu parai lalu diau di kumbai kitai neraka. Kitai nemu nama ti ke nyadi ba neraka. Nyadi Allah Taala ngangau ke suai. Dini kita tu anang belalai. Nyadi Tuhan empu datai. Ngambi suai iya. Ngambi Adam enggau Hawa. Laban Tuhan enggai ngeleka kaul. Enti iya ngeleka kaul nya tadi iya nadai pengasih. Laban Tuhan bisi pengasih iya ngambi Adam enggau Hawa bekaul enggau iya baru. Taja suai nya tadi ka ngerari kediri. Nyadi diambi iya Adam enggau Hawa. Lalu diburu iya enda diau ba Taman Eden tadi tadengka iya ba dunya ba menua. Ngambi suai iya bekerja dia enggau ngidup ke suai iya serta keturun seduai iya ke dudi hari ila. Lebuh seduai iya udah tam kena dosa nya tadi laban sida udah salah pengidup sida rusak lalu pendiau sida tusah. Nama kebuah tusah? Laban lebuh ka ngiga pemakai sida iya pedih. Iya ke laki laki pedih ngiga pemakai enggau peluh sereta nama bepeluh ke darah enda tu nyamai ngidup ke diri empu ngidup ke bala laki tauka ngidup ke bini. Ngidup ke anak enggau uchu pedih ngena peluh enggau darah. Baka nya ga indu dipadah ke ditu lebuh sida ngadai ke anak sida iya sida pedih baka orang ke setengah mati pemedih. Nyadi laban mensia udah lebuh ngagai dosa dunya disumpah. Mansut ke pemedih. Nya kebuah kitai lebuh kitai diau ba dunya tu tadi kitai tuntung pemedih laban dunya udah disumpah mansut ke pemedih bagi anak mensia ke bekerja ba menua ba tanah ba tuju. Tang taja pia lebuh mensia nya tadi udah bedosa. Idup sida iya gamal sida iya enda ulih agi neladan Allah Taala. Nya kebuah Allah Taala enggau pengasih iya ngambi mensia baru mutar ke kaul iya ke udah rusak laban kaul rusak gaga mensia ditumbuh ke mensia ukai Allah Taala bepun ari mensia ngerusak kaul laban iya ngelanggar perintah Allah Taala. Nyadi Allah Taala tu bisi pengasih ke dalam. Iya ngambi baru manusia. Iya ke udah salah, iya ke udah bedosa, udah rusak idup nya tadi. Ngambi kaul nya tau digaga baru enggau badas. Nya kebuah Allah Taala enggau chara iya empu ukai chara mensia enggau chara iya empu. Iya nya iya madah baka tu. Laban pengasih Allah Taala ngagai dunya tu. Nya kebuah iya anak iya tunggal. Iya datai ke ngagai dunya ngambi barang sapa ke pechaya ngagai iya enda mati tang bulih pengidup ti menyana tauka pengidup belama-lama iya. Jadi nya tadi lah Allah Taala empu ngaga kaul ke manah enggau mensia taja ti nya tadi udah dirusak mensia. Lebuh udah baka nya nya tadi mensia ti pulai ke baru diambi Allah Taala. Namba kebuah aku berat-rat madah laban Allah bisi pengasih. Pengasih Allah Taala ngagai mensia ukai plan mensia. Tang plan Allah Taala empu. Rancangan Allah Taala empu ngagai mensia. Jadi taja mensia da salah, mensia da bedosa, Allah Taala empu nebus dosa mensia, ngampun penyalah mensia enggau chara iya empu. Enti kitai ngambi iya utai ke ditulih ba Bup Kudus ba Penyanggup Baru iya nya ba John. John pasal ketiga ayat 16 tauka John bab 4 ayat 16. John eh John pasal 3 atau bab 3 ayat 16. Munyi iya baka tu. Laban Allah Taala balat rindu ka dunya nya alai iya meri anak tunggal iya ngambika genap iku orang ke arap ke iya enda mati tang bulih pengidup belama iya. Nyadi kitai idup baru laban pengasih Allah Taala. Pengasih Allah Taala nya tadi iya meri kitai idup lalu nyimpan jaku Allah Taala empu ba kitai. Ngambi ba dalam kitai tu tadi bisi pengasih, bisi pengerindu ngagai Allah Taala tauka ngagai kitai mensia sebela mensia. Ngagai anak, ngagai bini, ngagai laki, ngagai uchu, ngagai menantu, ngagai petunggal, ngagai entua. Ngagai kitai sesama mensia, ngagai kitai sama sebuah. Laban pengasih nya tadi tauka bejaku jaku Petara tu tadi jaku Tuhan udah disimpan alam kitai, alam ati kitai, alam pendiau kitai, alam runding kitai. Nama kitai simpan aja. Tauka kitai semina nutup iya dilalai ke kitai. Nadai tau. Laban pengasih ke udah diberi Allah Taala nya tadi mesti kitai pansutka, dipadahka, dipejalaika dini endur kitai diau. Keterubah iya dipejalaika kitai, dipansutka kitai lebuh kitai diau ba ruang bilik tua empu. Ba ruang bilik tua empu nya tadi tua bisi laki, bisi bini, bisi apai, bisi indai, bisi anak, bisi uchu, bisi menantu, bisi mentua. Enti agi segulai alam ruang bilik. Aku ambi chunto alam ruang bilik. Laki enggau bini. Iya bisi pengasih. Bisi pengasih. Enti iya nadai pengasih ba alam ati laki alam aki ati bini. Ba pendiau laki ba pendiau bini. Ba runding laki ba runding bini. Enti nadai pengasih laki enggau bini enggai nyadi segulai sejalai. Enggai nyadi bekaul. Baka nya ga apai enggau anak, indai enggau anak enggau sama diri menyadi iya ke bisi ba ruang bilik nya tadi. Enti tua bisi mentua dia mentua. Enti tua enti tua bisi menantu bisi menantu tua begulai enggau tua ba ruang bilik tua. Nyadi pengasih tu tadi iya sigi dipejalaika lebuh tua idup ba rumah tangga ba dalam rumah tangga tua ba ruang bilik tua. Kitai nemu lebuh tua udah belaki bebini tua begulai enggau laki bini tua. Begulai seminit tauka detik begulai dalam minit, begulai dalam jam, begulai dalam hari, begulai dalam minggu, begulai setaun terus sampai nadai agi tauka parai tua enda agi diau ba dunya tu tang tua tetap bekaul lebuh tua agi idup alam pengasih sampai badu betemu lebuh bepisah enda lama iya betemu baru ba surga tauka ba mandai jenu. Baka nya ga kaul apai enggau anak, kaul indai enggau anak, kaul diri menyadi menu nyadi. Enti tua tiap-tiap hari bepeda enggau pangan diri dalam ruang bilik. Tiap hari tua bekerja, tiap hari kitai makai segulai. Ti laki enggau bini tinduk segulai alam ruang bilik betemu terus. Enti iya nadai pengasih kati ku iya ka bekaul enggau manah enggau badas. Laban pengasih nentuka kaul tua badas. Nyadi kitai ambi chunto kaul iya ke bepangai ba pengasih. Tu ditulih ba penyanggup baru ba Korintus 1 Korintus pasal 13 ayat 1 sampai 13. Dia bejaku pasal pengarap pengasih jadi enggau iman. Jadi bisi iman, pengharapan dan kasih. Jadi dia bisi pengasih, pengarap. Dipadah dia. Tang dipadah pengasih lebih besai agi. Nama kebuah laban pengasih enda pupus. Pengasih iya hari diatu datai ke selama-lama iya. Tang pengarap iya ambih. Lebuh tua bepengarap ba dunya tu ngagai Tuhan kitai Yesus Kristus. Tang lebuh tua begulai enggau iya ba surga, tua nadai ngena pengarap agi tang tua begaul enggau iya alam pengasih iya. Laban tua udah begulai enggau iya begulai meda iya mata mua. Nyadi pengasih tu enda ambih tang pengarap iya tau ambih tau tinggal enda enggau ke surga. Nyadi alam pengasih tu tadi kitai meda enti tua bekaul iya enda mikir kediri iya empu. Jaku Indonesia tidak mencari keuntungan bagi diri sendiri. Tang sama-sama bulih penguntung, bulih pengidup ari pengasih. Iya nadai begedi ke pangan diri. Iya enda ngitung penyalah ngagai pangan diri, ngagai anak, ngagai bini. Iya enda nyimpan penyalah anak bini apai indai menyadi uchok ipar entua. Enda ditung iya penyalah tadi laban iya bisi pengasih. Iya enda nyimpan penyalah nya tadi alam ati iya. Lalu iya enda begedi ke sama bala mensia sama diri sebilik sama diri serumah. Enda begedi. Lalu enda besasi bula ngagai iya laban iya bekasih. Iya beri pengasih. Iya enda nyimpan utai ke jai digaga orang ngagai iya. Digaga laki iya kini ngagai iya. Digaga bini iya kini ngagai iya. Digaga apai iya tauka indai iya ngagai iya. Tauka digaga anak iya ngagai iya. Iya enda nyimpan penyai nya tadi. Lalu semua ti nya dibuai iya mega. Laban iya bisi pengasih alam ati alam pendiau alam runding iya. Laban ti iya agi nyimpan penyai orang nya tadi iya ngagai nyadi bekaul bepanggai ba kasih ngagai orang ke ka tauka benung sekulai sejalai enggau iya alam ruang bilik tauka ba endur dini iya bekerja. Nya alai enti kitai meda Jesus madah ngagai kitai aku udah meri pengasih ngagai kita nya kebuah kita bejalai ke pengasih tu tama iya keterubah ngagai aku lalu kedua ngagai kita sesama mensia. Ga kasih kitai meda dulu disebut kasih ngagai Allah Taala enggau ati kitai enggau pendiau kitai enggau pikir enggau runding kitai mesti lebih ke nombor satu. Kedua kasih ngagai kitai bala sesama mensia. Nama kebuah pengasih tu tadi dipegai dipejalaika kitai digunaka kitai laban enggau pengasih kitai tau idup senang lantang gayu kurungan menua. Datai ke kitai enda agi diau ditu. Tang kitai idup baru ba surga. Nyadi aku ngambi chunto cherita tu cherita ba kitab suci. Cherita anak ke nyau lenyau. Nyadi apai tu bisi dua iku anak. Siku anak tuai iya da nya iya ke anak siku anak nombor dua iya. Nyadi anak kedua tu tadi iya lenyau lepau ari ruang bilik. Nama kebuah iya lepau ari ruang bilik? Laban nangka pendiau iya tadi tidak badas runding iya tidak badas. Nyadi iya ngambi ke semua reta tengkira apai indai iya. Lalu reta tengkira iya empu pen iya ke bagi iya pun utai nya ameh jamah iya. Jamah anak apai iya ke bempu anak ke nombor dua tu tadi. Nyadi reta tengkira apai iya tadi dibai iya ke bukai. Ku jaku ka ngiga penyenang. Nya kebuah iya ngaga pesta. Nyadi ku kitai ngaga gawa. Nyadi kerja iya gawa aja nguna kereta tengkira apai indai iya tadi. Nyadi reta tengkira apai indai pen ambih iya ke dibai iya tadi enggau iya bejalai nya tadi pen ambih. Nyadi lebuh masa nya tadi laban iya udah kelalu lapar nyangka kini kelalu lelak kini iya pendiau tauka asai iya, iya udah kelalu lapar. Dia iya tau segulai ne ba kandang babi ba kandang jani. Tama kiya. Laban kelalu lelak kini enda sadar kini kine tama kiya ti tinduk dia. Dia iya tak begulai enggau babi. Nyadi. Anang anang iya makai segulai enggau babi dia. Laban nadai utai ke deba iya agi. Utai ke dengan utai ke dikena iya pakaian iya tadi tauka kelambi baju iya tadi semua nya udah jai magang udah rusak. Nyu bau magang. Laban idup iya nyu enda ulih teratur agi. Engka enda mandi kini berunding kiba kanan deh enda ulih agi. Udah nya iya tadi tetinduk ba kenang babi nya tadi. Angka iya makai ga umpan babi nya tadi. Dia baru terasai iya. Terasai. Naka meh penyamai enti aku bedau segulai enggau apai aku. Pia ku anak iya ke lenyau nya tadi. Ditu pedih aku begulai enggau jelu babi tu tadi pemakai. Utai ke dikena aku tu kamah nyu jai. Tubuh aku nyuk baka ke kumok enda temu tuku bau babi. Pia ko iya berunding kediri. Nyadi kati ko apai iya tadi berunding lebuh anak nyau. Dia apai iya tadi iya ke ba rumah nya tadi sinu ati lengau lengau meda anak iya nyau lepau ari iya. Nyadi asai aku enti kitai ngasai apai kitai lepau tauka nyau ari rumah kitai tauka anak tuai nyau ari kawalan tuwa ati tuwa pen tusah. Nama kebuah tusah lelengau kasih ke iya. Kati ko cara iya idup lebuh iya kediri nya tadi. Nyadi apai nembiak tu tadi pun tusah lelengau. Iya berunding, iya bipikir dalam ati iya kati ko pengidup anak iya. Tang lebuh anak iya tadi udah sadar, udah nemu iya rari enda agi diau ba kandang babi nya tadi. Iya pulai baru ngagai apai iya. Ngiga apai iya baru. Pulai ngagai rumah apai iya baru. Nyadi apai iya penungu penatai anak iya tadi laban apai iya tadi tusah ati. Nyadi meda anak iya tadi datai ari jau. Apai iya meda anak iya nuju rumah. Dia apai iya enggau gaga ati lalu belada ngambat anak iya. Ngambat anak iya, iya ke udah lenyau nya tadi. Iya ngambat anak iya lalu mai anak iya pulai ke rumah. Iya nyium anak iya taja anak iya nya bau, tanak anak iya nya kamah. Tang apai iya tadi nyium anak iya ke nyau nya tadi mai iya pulai ke rumah baru. Apai iya tadi meri anak iya nya mandi ngambi iya beresi baru. Mei iya pakaian ke manah laban apai iya gaga. Iya ulih bekaul baru enggau anak iya. Taja lama enda betemu udah nyau. Tang iya gaga laban iya ulih tetemu ke anak iya tadi datai baru kaul enggau anak baru ulih digaga baru ulih nyadi baru. Iya tetemu ke anak iya baru. Nya kebuah iya madah ngagai anak iya ke tuai tadi iya ke bedau begulai enggau apai iya tadi. Anak, ku iya nganu anak iya ke tuai. Aram kitai gawa jaku Indonesia pesta laban menyadi nuan iya ke nyau udah datai. Jadi kitai sama bela gaga ati jaku Indonesia nya bersukacita atau bergembira laban menyadi nuan udah datai baru nya kebuah kitai mesti gawa ke iya ngintu iya. Tang nama sawat menyadi iya ketuai nya tadi. Nama ende gawa ke apai laban iya udah kelalu ngerusak pengidup kitai reta tengkira kitai udah meh. Aku ke diau ditu begulai ngan nuan enda deh gawa ke nuan. Baka nya ko utai ke claim nya tadi anak iya ke tuai ngagai apai iya tadi. Iya ke begulai terus enggau apai iya tadi. Disaut apai iya. Anak, ku iya nganu iya. Nuan begulai enggau aku ditu terus menerus segulai sejalai enggau aku. Semua pemakai, semua ti ke bisi ba aku nya tau dikena nuan magang, tau digunaka nuan magang. Laban nuan bedau segulai enggau aku. Tang menyadi nuan nya tadi udah nyau. Diatu iya temu baru. Nya kebuah kitai gaga ati laban iya ulih segulai sejalai baru enggau kitai. Nyadi menyadi tuai iya tadi ke bejaku nya tadi nama iya enda apai iya enda gawa ke iya. Iya ke bedau diau ba rumah tadi. Nyadi iya asai ku engka iri ati tauka begedi kini. Nama apai iya tu bechiping ngagai iya. Tang ukai ukai penginya pikir apai iya. Laban apai iya tadi bisi pengasih ngagai anak iya, iya ketuai nya tadi. Nuan segulai enggau aku anak, tua bela beridup ditu, ku iya. Nuan enda lenyau ari aku ditu. Tang tua gaga ati kitai sebilik gaga ati kitai serumah gaga ati laban anak ke nyau nya tadi udah temu baru. Nyadi taja yang nusah ke kitai taja nyau kereta tengkera kitai tadi anak nya tadi tang anak tau atai baru. Nya kebuah kaul baru digaga baru enggau manah laban iya bepanggai ba kasih ba pengasih. Ba pesta nya tadi ba gawa nya tadi anak nya tadi ke bau nya tadi enda bau agi. Baju ke kelami ti kena da kamah nya tadi enda kamah agi. Tubuh iya udah beresi utai ke dikena iya enda agi gari utai da manah enda bau baka bau babi nya tadi. Nama kebuah apai iya tadi tau pekenya laban atai ati apai iya nyimpan utai ke badas utai ke bendar reti nya nyimpan kasih. Alam ati iya, alam runding iya, alam pendiau iya. Ati ke badas, ati ke bisi pengasih, runding ke bepanggai ba kasih, pendiau ke bepanggai ba kasih, iya nerima anak iya baru taja anak iya salah bisi penyalah. Nyadi laban bisi pengasih, penyalah tau ditutup. Tau ditepis ke bukai. Laban kitai bela nemu kitai semua bisi penyalah. Enti kitai madah aku nadai salah, aku nadai bedosa, nya bula. Nya mensia ke bula. Laban semua mensia iya ke dibaruh langit tu bepenyalah mega, bedosa mega. Semina Yesus Kristus aja enda bedosa. Nya kebuah kitai mensia semua iya salah mega udah dipadah ba Bup Kudus. Laban pematua madah tua enda kala salah enda kala bedosa reti tua bula tauka tua ngumbai Allah Taala bula laban Allah Taala madah semua mensia di bawah di baruh langit tu udah bedosa lalu udah salah mega. Siko pun nadai kena. Jadi enti kitai ambi ke banding lebuh hubungan tauka kaul kitai nya tadi nyadi ba kitai iya mesti bepanggai ba pengasih. Laban pengasih tu iya enda nyimpan penyalah orang ke bekaul enggau tua. Reti orang ke bekaul enggau tua tadi bisi penyalah tua buai tua tepis ari tua. Tua enda begedi ati ngagai orang ke bekaul enggau tua. Tua enda meri fitnah ngagai orang ke bekaul enggau tua. Tua enda ngelanyai ke orang ke bekaul enggau tua. Tua enda ringat ngagai orang tauka pemarah ngagai orang ke bekaul enggau tua. Tua enda ngelanyai ke orang ke bekaul enggau tua. Tua enda senang ati enti lebuh kitai bekaul meda utai ke nyadi dia enda adil. Tang utai ke enda adil nya mesti kitai tepis kitai buai. Laban nya tau ngerusak kaul. Tua tan liat ati lebuh bulih penusah nuntung pengawa ke pedih utai ke nyadi ba kitai anak mensia ba ruang bilik ba kaul kitai. Taja kaul nya bisi ku kitai nya bisi ba jaku Indonesia nya konslet mimit tauka bisi putus mimit kini tauka bisi sekat iya mimit utai nya tau dialus ke baru. Laban bisi pengasih. Nyadi kaul kitai tau kitai uhh jaku Indonesia tu direjut kembali disambung baru ngena pengasih ngena jaku Petara. Nyadi kaul ba kitai sebuat ba ruang bilik ba rumah panjai tauka ba kaul lebuh kitai begulai enggau bansa kitai sebala ba dunya tu berbangsa dan bernegara tauka enggau bansa iya ke bisi ba dunya tu mesti bepanggai ba kasih. Laban ti iya bepanggai ba kasih kaul iya bela bulih jaku Indonesia ti tadi. Damai sejahtera. Ba kitai nyebut bulih pengidup ke menyana. Kumbai kitai lantang senang nguan menua. Nyadi kitai meda lebuh anak enggau apai. Kitai meda neh. Apai bisi pengasih ngagai anak. Lalu anak mesti bebasa ke apai indai. Anak bebasa ke apai indai. Apai tauka apai indai bepengasih ngagai anak. Lalu anak bebasa ke apai indai. Enti kitai meda ba penyanggup lama ba ukum Allah Taala madah pesan Allah Taala iya nya bebasa ke apai indai kitai ngambi ke kitai panjai umur lalu lantang nguan menua. Nyadi lebuh anak enggau apai segulai sejalai berhubungan. Apai indai meri pengasih ngagai anak lalu anak bebasa ke apai indai. Baka nya ga lebuh tuan nyadi laki. Nuan ke nyadi laki ko Bup Kudus meri pengasih ngagai bini nuan. Bini nuan dipadah ke Bup Kudus mesti bebasa ke laki nuan. Kita ke indu iya ke bisi laki bebasa ngagai laki nuan. Lalu kita ke laki iya ke udah bebini rindu ka kasih ke bini nuan. Nya dipadah. Nama kebuah te bebasa enggau rindu nya tadi diguna ka tauka penting alam kitai bekaul. Laban bisi pengerindu bisi basa. Enti bisi basa reti nya kitai nemu utai ke tau tauka enda. Enti pengasih nemu laban lebuh pengasih nya tadi iya nadai ati deka ngaga pengerusak ngagai orang ke idup segulai sejalai enggau iya. Nadai ati iya ka ngaga penusah tauka ngaga pengerusak. Ngagai orang ke segulai sejalai enggau iya. Ngagai orang ke benung bekaul enggau iya. Nama kebuah pengasih tu nyadi panggal dalam kitai bekaul. Laban enggau pengasih kitai enda begedi enggau pangan diri. Kitai enda mempitnah pangan diri. Kitai enda nama tu pemarah nganu pangan diri. Kitai enda nipu budi pangan diri. Kitai bekaul enggau pangan diri bisi pengeliat lebuh nuntung pengenusah. Kitai ka segulai sejalai. Iya ku mai kitai ti jaku Indonesia tu sabar. Lebuh bisi pengasih tadi tua enda nyimpan penyalah orang ke enggau tua segulai sejalai enggau tua bekaul. Semua tu nya dibuai mega enda tepis mega. Nyadi pengasih tu tadi enggau bekaul pangal kaul kitai dalam kitai uhh begulai sejalai beridup siko pangan diri. Lalu kitai sama-sama bela bulih pengelantang senang dalam semua pengawa tauka damai sejahtera nya ulih. Jadi kitai bela nemu enti tuan nadai pengasih tua nguna cara ke enda betul baka ke semina bepanggai ba ukum aja bepanggai ba atur. Enti semina tua bepanggai ba atur. Enti utai salah, iya diukum laban salah. Laban iya semina ngukum aja, ukai kasih. Nyadi jaku Indonesia tu tadi enti semina bepanggai ba ukum aja kawal tuah, iya dendam. Enti orang bisi salah ngagai tuah, bini ka, laki tuah kini, entua tuah, anak tuah kini, apai indai tuah kini salah ngagai tuah. Tua ka mutarka penyalah iya ngagai iya baru. Nyadi salah belaban enggau salah. Laban nya tadi iya balas dendam. Iya medih aku, aku medih iya. Iya merinsa aku, aku merinsa iya. Iya ngemulaka aku, aku ngemulaka iya. Iya munuh aku, aku ka munuh iya. Nyadi nya ka kitai kumbai. Enti semina kaul bepangai ba atur nya dendam. Mata ganti mata, nyawa ganti nyawa, tubuh ganti tubuh. Nyawa ganti peti nyawa. Baka nya iya ti semina bepangai ba ukum aja, bepangai ba atur aja, bepangai ba adat aja. Tang ti uhh atur dalam atur nya bisi pengasih jadi lain ne. Ukai semina atur aja tang bisi pengasih. Nyadi enti kaul bisi atur lalu dalam iya bisi kasih uhh dia mensia sesama mensia. Bela betimbang siko enggau orang bukai lalu timbang sida iya bepanggai ba kasih. Laban kasih tu besai empa iya ari ukum. Kasih mindah ke orang ari ukum. Kasih enda ngeleka ke orang ngagai ukum. Tang kasih mai orang iya ke diukum nya tadi pindah ngagai pengidup ti baru, pengidup ti kekal, pengidup ti menyana, pengidup ti betul. Ukai iya leka ka aja idup wang inya ba ukum, ba penusah, ba pemedih. Tang dipindah ngagai utai ke tau memberi tuah damai dan sukacita. Erti nya tuah bulih pengidup ti menyana. Alam kasih. Ditu aku ka nyebut enti kitai semina bepangai ba adat aja ti enda bepangai ba kasih. Laban pengidup mesti bepangai ba kasih. Aku macha ke kitai bela ba kitai mensia enda tau ngelabuh ke kitai. Mensia ngena chara ke enda bepangai ba kasih. Laban enti tua ngelabuh ke mensia kitai bela mensia lebuh bekaul enda bepangai ba kasih tua kena dawa kena akim. Nyadi aku macha ditu ne. Iya tu ba kitab Jakobus. Penyanggup baru ba kitab Jakobus. Yakobus pasal 2 ayat 13. Jadi aku negi uhh ba jaku Indonesia negi kitai pulai ngagai jaku Iban. Keto ke ba jaku Indonesia penghakiman. Jadi laban kitai mensia tu ngakim tau ngena cara enda betul ngena cara salah. Tang tu dilarang. Tuan Atong Akim sengapa. Ketu ku iya, Jakobus pasal 2 ayat 13. Penghakiman yang tidak berbelas kasihan akan berlaku atas orang yang tidak berbelas kasihan. Tetapi belas kasihan akan menang dalam penghakiman. Kitai pulai ngagai jaku Iban. Laban lebuh Allah Taala ngakim, Iya enda ngayanka pengasih ngagai orang ke enda ngayan ke enda ngayanka pengasih ngagai orang bukai. Pengasih lebih bekuasa ari ukum. Aku ngulang tu baru ba jaku Indonesia. Jakobus pasal 2 ayat 13. Penghakiman yang tak berbelas kasih akan berlaku atas orang yang tidak berbelas kasih. Tetapi belas kasih akan menang atas penghakiman. Kitai pulai ngagai jaku Iban. Laban lebuh Allah Taala ngakim, Iya enda ngayanka pengasih ngagai orang ke enda ngayanka pengasih ngagai orang bukai. Pengasih lebih agi bekuasa ari ukum. Nyadi, pengasih tu meh iya ke dempu Allah Taala dalam Yesus Kristus ti Tuhan enggau Allah Taala kitai. Ngambi mensia ngagai iya ngambi mensia ngagai pengidup ti baru, pengidup ti menyana, pengidup ti tuchi. Pengidup ti menyana ti tuchi idup mensia ti baru nya tadi ngambi iya tau bekaul enggau Allah Taala. Nama kebuah mensia ulih bekaul baru enggau Allah Taala iya tadi udah lepas ari Allah Taala? Laban Allah Taala bisi pengasih. Iya ngambi mensia ke udah labuh ngagai dosa nya tadi. Dambi Allah Taala baru begulai enggau iya. Lalu mensia iya ke udah bedosa, iya ke udah labuh ngagai utai ke jai nya tadi. Dambi Allah Taala baru lalu bekaul baru enggau Allah Taala. Laban Allah Taala bisi pengasih. Nya kebuah kitai tau idup baru begulai baru bekaul baru enggau Allah Taala. Laban Allah Taala udah meri pengasih ngagai kitai. Pengasih nya kitai pejalaika ba pengidup kitai. Ukai semina ke jaku aja tang ba pengidup ba ruang bilik tua, ba dini endur tua bekerja, dini endur tua betemu enggau sesama mensia. Pengasih. Laban pengasih nya tadi firman Allah nya tadi disimpan dalam ati tua, ditulih dalam daging tua. Iya nya semina pengasih Allah Taala. Lalu Allah Taala empu, Roh Allah Taala empu, Roh Kudus meri iring ngagai tua lalu tua nemu bejalaika kasih lebuh tua begaul enggau diri sebilik, diri serumah, diri sebala, diri sesama mensia bala ngagai anak sama mensia. Nya kebuah kasih tu penting amat ke nyadi panggal lebuh kitai bekaul enggau diri sama diri. Terima kasih. Nyadi aku meri terima kasih ngagai kitai laban kitai udah sama bela bekunsi ba utai tu. Terima kasih. Salam. Tuhan Jesus memberkati. Amen.